nacidos de la Brody, hacemos sentido. Esta noche para Angelito Campos, mi hijo, y Karen, la sorpresura. ¡Sabrosa! Para Eder, el pariente de los Mickeys, el Uriel, el bebé, el Chusa. Petacas, Yola, Juanito, Chato, Emilio, Zaragoza, Romero, Julia. ¿Cómo se llama? ¿A qué nos acaban? ¿A qué nos terminan? A las 3 de la mañana. ¡Sabrosa! Buen amigo, amiga Terry Culhuacán. Hacia la vida en Matanzas, Cuba. Estos son los tesoros de la música con la Sonora Matancera. Mira que somos el mix de la Matancera. Solvídala. Ahí. Organización Los Gordos, parece aniversario. ¿Cómo se llama? Todo el mundo entiende su mariposa. Solo para el Quirico. Ya me acordaba de ti. Quirico. La hija de mi compadre, Payasito Capullo. Estrellas de la salsa. Estrellas de la salsa. Esta noche. ¡Salvaje! ¿Cómo se llama? Solo me la quiero acá. Veletes son los de Ray Shoes. Que tienen sus zapatos apreciados. ¡Chacazos! Con la doble pechuga. Ya vine con Guayán. Y el tortilla de las 5 de la mañana me le quiero decir. Billy, a la ira, Rato, ay, a la Memo. Billy, pura mandata inquieta. Sorprenden ustedes. En el año 1924, hacia la vida en Matanzas, Cuba, un conjunto que ríe. Armando los La Maverianos. Sonora Matancera. Dice, sabroso. Sonido de los sagrados. Esta noche que estuviera con la. ¿Cómo se llama?
Caribe y su redonda personalidad. ¿Cómo se llama? La Toyota de Culhuacán. Ah, no, la Toyota de Nesa. ¿Se va? Solo para Tequitlán, Capitán y América. Rocío desde Cotitlán, Izcalli. Especialmente para mi hijo Ángel de Jesús. Aquí en su cumple, aquí en su cumple. Sabroso. El famoso Dorfido Pueblo Nuevo. Ya está durmiendo el famoso Dorfido. Roque y pedo. Sabroso, ¿verdad? Puebla, esos colombianos de la 18, como lejos el amigo verde. Ahí, Richard, ¿te ve o no te ve? Guillete de Chabeli. El amigo Luce primero, seguidor de la Checa, y mamá Checa 2, Cerroso, para los hermanos Marchanero, Colombia y Gómez, derecha Casas. Carlos Beats, acuérdense de Gabacho. Toda la gente de la colonia. La Changa, conquistando lo largo y ancho de México y la Unión Americana. Changa.